Hey guys, kali ini kita akan membuat suatu filter under gravel untuk akuarium soliter ikan cupang. Kita akan gabungkan sistem under gravel dan sistem filter dengan menggunakan hanging filter. Keep watching guys. Sebagai penyaring setelah batu ya, jadi lebih kecil porinya, akan ditaruh di atas yang ini. Ini untuk under gravelnya, di tengah ada penahannya, penahan berat. Ini khususnya untuk akuarium cupang ya, nanti kita taruh seperti ini. Pompanya kita gunakan hanging filter. Kita akan lubangi di bawah sana. Habisi dengan jaring yang lebih kecil saringannya.
kita ambil akuariumnya. Kita taruh sarikan under gravel. Sepertinya pas ya. Menembus ke bawah under gravel. Ini ya under gravel. Kira-kira tingginya 2 cm. Kita bisa lihat pipa input bisa mengisap air yang di bawah under gravel. Kita tutup ya, rapikan sini. Beginilah tampilannya. Saringan under gravel yang kita buat sendiri dengan dibantu saringan hanging filter yang kecil untuk akuarium yang kecil ini. Kita kasih ornamen ini ya, batu fosil untuk memperindah. Under gravel ya guys.